Feliz mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djarason meimei di siman, 14 di januari. Den nomber di Smith Dollars Coffee, nos kier a brinda hunto cu bo y contento di ta nos prome programa den studio aki na Telearuba. Ma pasa duna tur hende bon aña. Atrobe. Y van februari ainda ta duna bon aña? No, no, no. Normalmente pa te 31 di januari. Pero a nos ke desea un feliz mainta. Bon, atrobe nos ta bisa, nos a kibra mitad di e siman y nos ta contento pa bo tambe ta hunto cu nos. Caba, e dia ta pasa bay. Y atrobe pabia na tur esun cu ta cumpliendo aña awe, nos ta hopi, hopi, hopi contento cu abo ta hunto cu nos. Bendicion awe riba bo dia, e ciclo nobo den bo bida y nos ta duna Papa Dios awe danki pa un otro dia di regalo. Bendiciona e dia di awe. Shona, awe nos ta bay tin un programa hopi amplio. Sigur, Nos sigur. tin varios temanan, pero un di e tema principal awe, aki rato ta bay ta prevencion di cancer na boca di matriz. Nos ta bay tin dokter, specialista, nos ta bay tin parti di enfermeria, nos ta bay tin Fundacion Abo, ke mey ta bay bira fur con abo por preveni Cancer na boca di matriz ta un tema hopi hopi importante y nos ta bay ta compartiendo esaki cu bo mas aki rato den edicion. Sigur sigur un bunita tema pa combersa di dje y tambe mi tin un invitado awe especial cu ta un sobreviviente di cancer, pero den e caso aki cancer na pecho y a bidi mi of nos a combersa un par di simannan atras. Anto el a pidi mi, Ivan, mi ke konta mi testimonio i mi ke duna abo e honor di hasiel públikamente. Akinan, e meta su tras ta naturalmente pa sigui konsientisá, espesialmente e parti positivo, e parti ku hopi di nos mester tin ora ku bo ta den un ku otro situashon ku no tin nada mihó ku nos Kreador i ku duna bo e forsa i energia i e parti positivo pa bo pasa dor di e malesa cu ta enfrenta bo na e momento aki. P'esey mi ker yama e bon bini aki rato nos lo combersa cu e persona. Y casi na final di e programa tambe nos ta bay tin Fundacion Zinnia Michella ta na Aruba. Esaki ta cu e campaña tambe cu nan ta haci durante e temporada di Carnaval. E chekeonan den trafico hunto cu Cuerpo Policial. Nan ta haciendo e testnan di blaas, di supla. Anto e ta konta un poko mas di kampaña akinan. Tambe e nos kolega, e ta nos kolega di nos tráfiko, Thomas Ruiz ta bai ta ku nos. Thomas tambe ta bin trese algun punto hopi importante dilanti, unda ku alkohòl ta hasiendo un, mi ta bisa un mal impakto, un mal influensia den tráfiko. I eksperto di tráfiko Thomas Ruiz ta bai ta ku nos riba esaki. Awe, por cierto, e ta share un, mi ta bisa esaki ta algo hopi malo pa Aruba, pasobra nos unico pilar industria cu nos tin economico ta nos industria turistico, y unda cu bo ta un turista ta señala, imagina bo, el a share e noticia aki cu mi un rato pasa, un turista ta señala cu un taxi cu a busca nan hiba nan di otro, di un punto pa otro punto, ta ta intoxica. Oh my God. Anto el a avisa ora nan a ba na e hotel e taxi ta intoxica, pero ora cu nan a bay supuestamente haci un quick check up asina ki di e taxista el a bisa no e ta bon otro guest a subi den auto el a bai pero e turista ta bisa nan ta wak e no ta shen shen e ta un hende e momento un driver intoxica cu ta coriendo anto esey ta algo hopi di lamenta pasobra e dia di mañana si algo tragico pasa Ivan atrobe nos ta atachando e unico entrada e pilar economico cu nos tin cu ta turismo eynan bo ta wak atrobe e importancia di bo amigo Didi, e persona ku ta kore auto pa bo stuur. I si bo sei ta bo trabou, bo ta hungando ku bo penshon, si ta taksista bo ta i si nan mester gara bo bou di influensia kualkier, bo ta pèrdè bo vergunning, bo ta pèrdè uniko entrada ku bo tin ku ta bo pan di kada dia. Pan di kada P'esei nos dia. ta pidi nan, por fabor, ban serio shona, no solamente abo ta sali perhudiká, pero pais Aruba ta sali perhudiká, Ivan. Ora bo papia di taksista, espesialmente esnan ku ta trafiká Como chauffeur den areanan di hotel, areanan di aeropuerto. Mi no ta generalisa esaki, pero si bo ta topa poco taxista ta core auto, ta manera cu caminda ta di nan. Hinca otro auto, otro automobilistanan tambe den peliger den forma cu nan ta core un poco irresponsabel. Mi ta magina si nan ta coriendo cu un turista den auto pa hib'e airport mas lihe posibel, E turista no ta sintié kómodo tampoko. I tampoko si e tin ku bai buska un turista na airport òf na hotel, tampoko e shofèrnan di otro outo òf tráfiko normal ku ta koriendo tambe ta sinti nan ku dikon pasó ku bo ta taksi bo mag di kore i pasa kosnan asina. E atrobe e no ta generalisá pero tin di nan ku ta hasiendo koriendo hopi iresponsabel na e momento. Y tin control, no? Ora cu controlnan tuma lugar, e departamento cu ta controla nan, taxistanan ke rabia. Preshonnan ta pa boso mesun bon esaki ta tuma lugar. Pasobra e dia di mañan atrobe desgracia cu bo ocasiona, imagina bo bal cualkier sustancia cu bo ta intoxica, bo no ta dañando pa bo so, bo ta dañando nomber di Aruba. Y atrobe tin reglanan di trafico, e reglanan di trafico ta conta pa Ivan, pa mi, pa tur esnan Ku una bes bo pasa bo tin bo rijbewijs, bo konosé e speed limitnan, bo mester sa ki momento bo ta komportá bo drechi den tráfiko. Si bo no por, shon bo no por kore taksi, shon bo no por subi kaminda. Sorry, si e aktitut di bo ta bai ta kore iresponsabel, keda bo kas por fabor. Spar otro hende dole kabes pasobra un hende inosente ta sali víktima di esaki. Exactamente. Y no olbida, bo tambe tin famia, bo tambe tin ser keri cu ta wara riba bo na cas. Y no ta. No haci wega ke con aki, shon. Nos ta pidi bo encarecidamente, manera bo bisa tin taxistanan ejemplar, tin taxistanan ta core binti, trinta aña. Mi tin un tanta cu mi ta manda saludos p'e, tanta ta core semper su bida na ordo, drechi, tur cos en order. Mi ta pidi e otronan, por fabor, no haci wega. No solamente cu bo vergunning cu bo pan, Pero ke pan di pais Aruba. Pasobra bo ta representando Aruba. Exactamente. Bon, awe ta djarason memey di siman y casi memey di luna, mañan ta mitad di luna caba. Yes. Si, januari ta den pasa bay aki. Mita. Pa nos ta un placer di haci e programanan aki pa bo. Contento di ta aki nan bek den studio despues di algun programa afo den e temporada di carnaval naturalmente. Y lo ta bay tin mas, Xiomara. Oh yes, Si, ta bay tin mas. Ta hopi actividad tini di carnaval. Cu ora bon bacanal. Tin e programa den e revista aki ta fysiek, bo por wak e, bo por kumpr'é. GB van der Hans ta bai bini, bo sa tur siman e ta den nos show, bo ta bai haña el, e ta e guru di karnaval, di historia di karnaval. Pero GB a ponel, el a prende, pasobra tin hende kier wak e fysiek, nan kier tene e revista den nan man, no virtual, sino den nan man. Bo ta haña na diferente puntonan di benta, bo por kumpr'é, bo por ward'el, e ora bo ta follow tur e aktividatnan di karnaval ku ta bai tene. Exactamente. Bon, sin mucho mas, nos tin un programa yen awe. Laga nos kuminsá ku e promé parti di informashon awe dia. Ban wak kiko ta kiko di nos tempo pa awe. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Bon bini na nos presentashon di tempo pa e dia di awe. Pronóstiko di tempo ta keda un fenómeno impredesibel i por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di sol awe meinta, sinku minüt pasá di shete, i esaki ta e datonan registrá bálido pa nos tempo lokal awe djaranson, 14 di yanüari. E pronóstiko ta indiká ku e promé parti di dia nos lo tin un dia entre nublá pa basta nublá te ku mèrdia. Despues di mèrdia nubianan ta hala kita un tiki i nos lo tin solo parsialmente te ora e baha. E sensashon di kalor ta varia entre 28 pa 32 grado rònt di un or di mèrdia pa su máksimo pa e dia di awe. Biento ta for di direkshon normal ku forsa di biento entre duro pa hopi mas duro den ráfaga. Awe durante dia no ta spera yobida di importansia. Sin embargo tin un porsentahe di 8% chèns ku durante e promé parti di dia nos por spera algu di yobida parsial i ta varia na sierto área di nos isla. Kondishon marítimo, Ku e biento ku nos tin awe, kosta nort tin olanan di sinku pia. N'e kosta zuid for di Baby Beach te Punta Bravo i di zuidwest den e área di nos hotelnan grandi te Arashi, nos por spera olanan di kuatro pia. Temperatura di lamá awe ta keda na 27 grado. Solo ta baha awe tardi, 33 minuut pasá di seis, i esaki ta informashon di nos tempu lokal pa awe nochi i ta bálido te diesdosor mei anochi. Pronóstiko pa awenochi, Biento ta sigui duru ku forsa di biento entre 28 pa 49 kilometer pa ora. No ta spera yobida, anke ta keda e chèns mínimo di 8% di yobida ku lo ta un yobida pasahero na sierto parti di nos isla promé ku meianochi. Generalmente por bisa ku awenochi no tin nada partikular. Mi kier a ofresé bo e pronóstiko general pa e djaweps aki dje sinku di yanüari. I ku esaki nos ta konkluí nos informashon di tempu bálido pa awe djarason i mayan djaweps. Nos kier a deseá bo un dushi djaranson. Den e próksimo segmento di nos pronóstiko di nos tempu lokal ku lo bira e djabièrnè aki djeseis di yanüari. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. ¿Sabías que ahora contamos con un salario mínimo por hora? DAO tiene un anuncio importante. A partir del 1 de enero 2026 es obligatorio en todos los sectores laborales pagar al trabajador el salario mínimo por hora de 11 florines con 58 centavos. También hay cambios en el salario para el empleado doméstico. Calcula tu salario con la app Sueldo y obtén más información en daoaruba.com. WhatsApp 593-6934, teléfono 523-7720. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y nos ta bek pa asina aki nos continua cu nos mainta y manera cu nos ta conta bo awe tin un dia special cu nos tin invitadonan special cu nos ta conversa cu nan un poco pa nos sera conoci cu nan, sa kico nan ta haci y sa loke cu tin pa comparti. Y den mi introduccion mi a bisa cu mi lo bay conversa awe cu un señora, un gran amiga cu mi tin hopi aña mes di amistad, mi mes un hopi aña sin topa cune, pero Bida ta dal buelta y bo ta topa cu otro. Y na momento cu mi a topa cune den conversacion, a bin resulta cu el a pasa den cancer di pecho. Y e ta sumamente contento di a por a surpasa esaki. El a bati e bel ora cu el a sali liber di esaki. Ta claro, ta un alegria pa comparti. Pero el a bisa mi, Ivan, mi ke haya un oportunidad pa mi por conversa cu pueblo. Pa mi kombersá ku e fo kisas tin un hende ta pasando meskos ku ne a pasa i e palabra di motivashon ta e kos ku ta yuda pa sali for di del kualker situashon. Huntu ku mi, mi tin Nivia Loopstok. Kon bai Livia? Bon danki Ivan. Kontento di wak bo. Bon bini den e programa. Hopi aña. Hopi aña. Si. Hopi aña mes. Nivia, laga nos kuminsá di biaha mirando e tempu. Konta nos un tiki historia kiko a sosodé i dor di kiko bo a bin topa ku e notisia aki. Bueno, pa kuminsá tabata ariba un diasabra anochi mi ta ta bañando, anto normalmente bo ta pasa man na bo kurpa ma sinti algu, pero mi den promé instante mi no a preokupá, pero despues mi di no. Tòg laga mi chèk un biaha mas kiko ta. Anto mi a hasi asina aki kuné. Anto e tabata un poko duru, e no tabata hopi duru. Mi di, epa, esaki no ta algu bon mas. Tabata diasabra nochi mi por a papia ku mi ruman. E ora djadumingu mainta mi a. bis'é, mi di kuné, Bo sa kiko? Mi a sinti algu na mi pechu. Bo kier a wak kiko ta? El a wak e di ku mi, Si, e no ta bon, bo tin di bai dòkter. Mi a bisa, Si, oke, mañan. Djaluna mainta, mi a pasa djadumingu ariba manera ijs òf ariba webo. I mi ta wak pe nan no kibra. Djaluna mainta mi a yama dòkter, ainda muchu mei ta bisa mi no, mi ta lat yama mañan, mi a bis'é no, ta algu urgente. E no kier a laga mi papia ku dòkter, mi a sera e telefòn, mi a yama un otro hende ku ta traha einan, un bon amiga di mi, mi a bis'é, e di ku mi warda un ratu, mi ta bai papia ku dòkter. El a bai, mi ta tende ta papia ku dòkter, mi a tende dòkter ta puntr'el i bo tin nivel na telefòn? E di ku mi bo t'ei ainda? Mi a bisa si, e di dòkter ke papia ku mi, mi di si, mi a tende. E ora dòkter a puntra mi kiko e ta, kiko mi a sinti, mi a bis'é, e di ku mi wèl bin dos or awe tardi. Bèrdat mi a bai dos or, Ivan. Mi ta ta por mei ku dos or si aya no. Dòkter a saminá mi, e di ku mi okey, bisti bo paña bèk. El a hala un kruk, el a sinta banda di e kama, e di ku mi, Bo ta kla pa kana? Mi di kuné, Si. Kiko mi mester hasi? Bisa mi. E ora e di ku mi, Wak, bèrdat bo tin un pipita einan, pero e ta chikitu ainda, pero mihó nos kuminsá kana djawo. Mi a hasi mi mamografia, mi echo i biopsi. Pero el a verwijs mi direct tambe serka dokter Darianani. Anto ami a punta dokter Darianani ta un bon dokter, e di ku mi esun mihó ku tin. Pa mi anto mi di ku Newel si abo ta konfia Darianani mi tambe ta bai konfia. Mi a hasi mi mamo i echo. Mi a bai serka Darianani, el a bisa mi bèrdat mi tin un pipita einan i mi ta banda bo hasi un biopsi. E ta bai tarda un tiki pasobra e tin di bai afó, tin di bai Hulanda no. Bèrdat el a tarda un poko, anto ora el a bin el a haña e resultado el a yama mi bèk, anto el a bisa mi e ta maligno. E ora mi di kuné, i kiko awo? E di, no, nos ta bai operá. Mi di kuné, oké. El a duna mi un fecha, e di ku mi bintikuater di aprel ta oké pa bo? Mi di kuné, sí. Nos ta papiando ki aña? Aña pasá. Dos, Aña pasá, Sí, resiente. 2025. Aña pasá. M'a operá dia bintikuater di aprel. Pero, promé ku esei, el a bisa mi, Mi tin dos klir tambe bou di mi brasa i e no ta konfia klir. Anto mi di kuné, I kiko e ora? E di ku mi, No, lo mi preferá di saka nan. Mi di kuné, Wak, abo ta dòkter, abo sa mihó ku mi, saka nan si mester. E di ku mi, Bo ta sigur? Mi di kuné, Sí, mi ta sigur. Pasobra mi no kier bin aki sinku, seis luna bèk den hospital pa un otro operashon. E di, Awèl okey. Awèl Ivan, tabata e mihó desishon ku mi por a hasi, ku el a saka e dos kliernan, kual a resultá di ta maligno. Tambe. Tambe, a pesar ku el a wòrdu bisá pasobra a hasi un MRI, nan a bis'é ku nan ta benigno, nan ta bon, kual no tabata bèrdat. Ora e tèst a bin di Hulanda, e último tèst einan el a tarda hopi. Promé ku mi a haña ful e resultado di e operashon ku tur kos, anto e ora el a bisa mi, Bo sa e dos kliernan ku bo ta tin bou bo brasa? Nan tambe tabata maligno. Ki ta e tratamentu ku a sigui despues di operashon? E tratamentu ku a sigui tabata mas o ménos un tres siman despues mi mester a bai tuma kimo. E proménan tabata masha bon. Mi sinti nan un kos ku mi tabata haya tabata soño. Mi tabata drumi sin fin. Anto ainda mi ta bisa mi ruman, m'a drumi den dia awe. Pero Dios sa ku mi ta bai drumi anochi. E ta bisa mi, si bo ta drumi anochi. I bèrdat mi ta drumi bon anochi. Pero e di shete ku e di ocho kimo. A hasi mi malo. Cuanto kimo bo haya total Eori? Ocho. Ocho kimo. Ke men En bes di diescinco mi haya ocho. Ocho. Okay. Pasobra esun di ultimo a hasi mi basta malo. Mi tawata cana ta wagelt. Mi no tawata tin stabilidad pa cana. Te cu mi dokter a tenta mi. Dokter di cu mi por ta cana mesco cu un pato. Mi di cu ne si mi sa. Y el a rabia cu mi tambe pasobra el a punta mi ken trece bo guinan? Mi di cu ne mi mes. El a rabia pisa cu mi. Dicon el a rabia cu bo? Pasobra cu mi ta, mi, mi no tin stabilidad. Ah, porque mi a sali bay pa core auto? Cu mi auto. Oh gosh. Mi di kuné pero ta serka, e di ku mi ni ku si bo kas ta den porta di botika mi no kier pa bo kore outo pasobra bo por kousa daño na bo mes i na otro hende. Mi di kuné oke ta bon. Ora bo yega bo kas kòrda yama bisa ku bo a yega bo. E ta un dòkter ku kier mi hopi hopi bon i mi ta stim'é tambe pasobra e ta trata mi hopi hopi nice. Mirando nos tempo, Nivia, importante ta awor aki e mensahe na Awel, e otronan. mensahe ku ami tin pa tur hende ku por yega na haya e malesa aki, aktua lihé i pone bo fe den Señor, pone bo fe den Dios, keda positivo, no laga bo kurpa kai. No yora. Dòkter a bisa mi si bo mester papia, papia. Saka tur loke ku bo tin. I manera e dòkter di Insam a bisa mi, nos ta bai haya bo falta. Ora ku mi a kabi haya tur mi bestralinan, nos ta bai haya bo falta. Pasobra tur dia bo ta yega, bo ta kanta, bo ta baila, bo ta alegre. Niun dia bo a keha. Ora bo a haña e palabranan mi ta liber di kanser, kiko pasa den bo mente? Esei tabata e emoshon di mas grandi ku mi a pasa aden. Ora dòkter a bisa mi promé, mi no por a kere, mi a bira mi a wak e verpleegster, awa ta kore for di su wowo di kontento. Mi a bolbe bira wak e dòkter, mi di kuné, Dokter ta berdad? E di ku mi, Si señora bo ta kurá. I bo sa kiko a kurá bo? Bo fe, bo positivismo ku bo tene. Keda asina. E ora tabata ariba un djaweps, dia kuater di novèm, òktober, mi bestraling lo a kaba. Bo haña bestraling tambe? Si, mi haña bestraling tambe. Mi haña tur. Dia kuater di òktober tabata e último, e dia ei mi bati e bèl di speransa na Insam. E tabata hopi, hopi bunita. Tur e hendenan ku tabata sintá na e otro banda ta warda nan bùrt pa bai seka dòkter. Hopi di nan a bin seka mi, brasá mi, duna mi pabien ku mi a kura, den kuantu tempu. Tur eseinan nan a punta mi anto. E hendenan ku tabata duna bo e bestraling tabata bisa nan el a kura den poko tempu. Sí, mi ta hopi lihé. Sí, den shete luna, sinseramente. Pero awor aki bo tin un temporada, bo tin algun añanan pa bai pa kontrol, no? Sinku aña. Normalmente sinku aña. Sinku aña mi tin di bai pa kontrol. Mi promé kontrol despues di tur esakinan ta na mart. Na mart awor bo ta bai haña promé kontrol? Aha, e promé kontrol, sí. Pero tur cos ta depende di bo persona. Bo mester keda semper positivo, bo fe den Señor y biba saludabel. Biba y come saludabel. Esey e comemento, e bibamento aki a haci un cambio den bo bida? Kico a cambia di bo prome, con bo ta biba prome y awo? No, no, pasobra mi ta kòrda mi a papia ku dòkter Darianani, mi di kuné bo tin un lista di loke mi por kome, di loke mi por bebe, loke mi por hasi i keda sin hasi, el a bisa mi no, sigui ku bo bida normal manera ta bo kustumber. Di parti di bo kuminda, un ta tur dia bo ta bai kome e mesun kuminda, mi di kuné no ta bèrdat. Mi ta varia mi kuminda hopi. E di no ta oké. Mi di kuné pa banda di bebe esei ta afgesloten. Nos ta kit'é afó pasobra Mi no ta un gran bebedó tampoko. Mi por bebe sí, pero Pepsi. Esei mo mi sé. Anto e di ku mi no bo mag di bebe af en toe. Af en toe. Aha. Hopi bon. Af en toe bebe, bebe hopi awa. Mirna, mi ta hopi kontento bai un chèns ora ku bo a puntra mi, digo na sigur nos ke hasié, nos ke tendé, paso kada un mensahe ku nos ta transmití a traves di e kanal aki i e programa aki ta un mensahe pa yuda un otro. Claro cu si. Y mi kier atrobe ba bis'é un par di biaha, tin un hende efo cu ta scuchando bo, cu ta wak bo, ta mira bo alegria, tambe ta pidiendo e ayudo aki. Si. Mi kier a duna bo e, bo sa, e microfon, e camara ta bo dilanti, mi kier pa bo wak den dje cu positivismo, saki e camara ei, esei ta di bo. Ah, ok. Papia directo den dje cu e persona cu ta wak cu ta mester di e informacion aki. No, loke cu mi kier bisa e personanan cu por ta pasando den e problema aki, por fabor, no desespera. E ta duro, mi no ta gaña, e ta hopi duro, pasobra nunca lo bo a pensa di por tin algo asina, pero Pone bo fe den Señor y keda positivo y manera dokter a bisa mi si bo kier papia, papia. Como ta bisa uit bo mes no, papia normal di e malesa no sconde e malesa tampoco pero papia normal di dje e ta bay yuda bo y sinceramente Ivan ami a ripara cu esey a yuda mi hopi. Un kos, ora ku mi kabei a kai, tur hende ta puntra mi dikon dikon bo a pela bo kabei? Mi bisa nan, no, no ta pela mi a pel'é, ta kai ta kai, mi ta hayando kibo. A nan di, oh! Anto e ora bo ta kumsa papia, bo ta kumsa splika nan di, oh, pero bo ta parse hende ku tin kanser. Mi bisa, ya, pasobra mi no ta lag'é dominá mi. Exactamente. Ami a domin'é. Hopi bon. I mi ta pidi pa esnan Ku ta pasando den e problema aki, dominé, pasobra bo ta bai padilanti e ora. Nos tin un par di invitado aki den, mi kier a pidi nan tur ban duna Mimi un aplauso. Danki. Bo meresé. Hopi danki. Bo meresé, mi ta kontento pa kompartí esaki ku nos. E emocion ei mi ta sintié, bo ta papia ku mi, mi ta bin bek den mi époka, kaminda e temporada ku mi tambe a pasa meskos ku bo, i esei ta un bèrdat. Enfrenté positivamente, konta, papia di dje, no tene nada skondí pasobra e ta traha kontra bo mes. No. Hopi, hopi danki. No skonde nada, papia. Masha danki p'esei. Danki tambe na bo. I mi ta kontent di tene despues tur reakshonnan ku lo bo haña. Ok. Di hendenan ku ta bai yama bo. Ya, masha bon. Pasobra e ta hopi bunita loke bo a hasi. Hopi, hopi danki. Dios bendishona bo i sigui dilanti ki bunita. Danki. Abo tambe. Nos ta tene di otro. Masha di bon. Nos ta bai kontinuá ku mucho mas despues di esun e siguiente informashon ku ta bin pa bo n'e momento aki. Foto leuk. E kooi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur cos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. Ok, nos ta back den e siguiente conversacion y nos ta invita un, un, un joven cu ta di vakantie aki na Aruba y e ta yu muhe di un gran amigo di mi tambe, un persona cu mi conoce y nos tur conoce tambe den e mundo di farandola y nos tur conoce Giovanni Trim. Giovanni Trim ta un di e promenan cu a cuminsa aki na Aruba cu karaoke. Si nos por corta bek, sigur sigur un di e promenan cu a cuminsa comercialisa e cantamento cu karaoke y di cual el a sigui crece den dje y mas den Mi bai come na un restaurant, mi a topa cune y rato e ora el a invita un juffrouw bin canta un rato hunto cune y e juffrouw su voz a impresiona mi. Despues combersando cune el di ta mi yu muhe y pa nos ta un placer di tine hunto cu mi awe tardi, awe meinta, laga mi wak e nomber bon, Jalisha. Ja, Jalisha. Goedemorgen, e ta, el a nace na Aruba cu dies luna, baby baby, el a bai Hulanda Y el a nace, of el a crece aya na Hulanda, awe e tin diesocho aña y e ta invitado special, nos ta papia cune ainda di un grupo musical aki na Aruba durante e temporada aki di Carnaval. Jalisha, goedemorgen. Goedemorgen. Zonder zorgen? Zonder zorgen. Jalisha, als dochter van Giovanni Trim, hoe heeft dus zijn muziek zijn manier van, van zijn in het muzikale leven jou persoonlijk beïnvloed? Ik denk omdat ik sinds heel klein al van muziek hou en wist dat ik een zangeres wilde zijn. En natuurlijk sinds klein ook al wist dat mijn vader zingt en een zanger is. Ik denk dat dat wel iets heeft gedaan in mij, dat ik het met me heb meegenomen. En dat dat misschien ook een van de redenen is dat ik zoveel van muziek hou sinds ik klein ben. Van klein, kan van klein Van klein, klein hou ik van muziek. Ik zat overal te zingen altijd. En als iemand vroeg, wat wil je later worden? Zei ik zangeres. Altijd. En hoe gaat het leven met jou in Nederland? Je bent 18 jaar, jong. Je bent nog steeds op school, neem ik aan. Ik heb een tussenjaartje van school nu, maar in september ga ik beginnen met mijn... In september? Ja. En in welke richting zit je eigenlijk? Ik heb HAVO afgerond en nu wil ik op HBO International Social Work doen, denk ik. Ja, lijkt me wel leuk. En Aruba, hier heen en weer? Of? Afgelopen 2 jaar was het heel veel heen en weer. Gelukkig, ik vond het ook leuk om hier te zijn. Maar als ik met school ga beginnen, dan wordt dat lastiger. Dus hopelijk in de vakanties. Maar nu het nog kan, heen en weer. Oké. Ik heb je op TikTok ook gezien, op de social media. Af en toe breng je een videoclip. Straks zullen we ermee een van de videoclips even delen met onze audiëntie. Waarom doe je dat? Ik vind het leuk om te delen. Mijn muziek vind ik leuk om te delen. Ik ben altijd benieuwd wat mensen ervan vinden. Misschien kunnen mensen relaten, want ik post veel liedjes die ik zelf heb geschreven. Het is altijd leuk om mensen te betrekken en het te delen met mensen. Je schrijft je eigen muziek, no? Ja. Ja, sinds ik 14 ben. En helpt papi met jou erover? Ik doe het eigenlijk meer... Dat schrijven doe ik helemaal zelf. Helemaal alleen? Ja, ik vind dat ook het fijnste om het zelf te doen. Want dan kan ik mijn creativiteit helemaal... Ja. Je bent nu op Aruba. Je bent uitgenodigd door een groep. Wil je ons een beetje vertellen daarover? Ja, de manager van de groep, Germaro, hij volgt mij al een tijdje op Instagram. 2 jaartjes of zo, denk Hij zag ik. je op Instagram? Ja, hij heeft mij op Instagram gezien. En daar post ik veel zingvideo's. En hij had mijn zingvideo's gezien. En hij wilde graag dat ik naar Aruba kwam om hun bij te wonen in Met de wie? groep. Welke groep is het? Groove Masters. Groove Masters? Ja. Wauw. Ja. Wat denk je van de groep? Ik heb het superleuk gehad. Tot nu toe superleuk. Echt hele lieve mensen. De liedjes zijn leuk, de shows zijn leuk. Het zijn altijd goede, positieve vibes. Dus... Is de genre van Groove Master de genre dat je ook van houdt? Nee, dat was, waar ik van Helemaal hou niet? wel. Maar wat ik heb gezongen, het was even wennen. Want ik heb nooit soca gezongen. Ik vind het leuk om naar te luisteren. Je kan dansen, maar gezingen heb ik nooit gedaan. Maar het was even nieuw, maar ik vind het wel heel leuk. Ja. Wat ga je er, ga je ook meedoen in de festivals en zo van Shoka? Of ben je gewoon een... Ik doe mee met de parades en met de optredens en zo, dat wel. Calypso Contest, dat doe ik niet. Maar voor de rest doe ik alles met ze mee, dit jaar. Eventjes, televidente, nos tambe share un pida aki di un di su cancion cu ta pone riba Instagram, ne, cu nos por scucha. Caminda nos pone un tiki informacion cu su voz, cu su color di voz, ta, cu e mes ta promove su mes riba e media social. Ban scucha pida aki. Moving so fake, you don't know what you're doing in life. You'll be just fine. So right up, so right up. You say you're already there, but it's okay. Slow rider, because you're just doing your way. Slow rider. You say you're already there, but it's okay. Slow rider, because you're just doing your way. Slow rider. Waar heb je dit opgenomen? Het liedje heb ik opgenomen, dit liedje heb ik opgenomen in New York. In New York? Ja, vorig jaar was ik een maand in New York om op te nemen. Ik heb vijf liedjes daar opgenomen en dit is daar één van. En die heb ik toen ook gelijk uitgebracht. Is het idee dat je een EP of je iets gaat... Dat lijkt me wel heel leuk. Die Ja? liedjes heb ik opgenomen apart. Het was eigenlijk niet de bedoeling om het een EP te maken, maar het lijkt me wel leuk om nu aan een project te werken, aan een EP of een album of zo. Dus, Hoe zie je jezelf in de toekomst? In de voetsporen van je vader? Ja, hopelijk, hopelijk met muziek. Ja. Dat is mijn grootste droom. En hopelijk natuurlijk zo groot mogelijk, maar als ik al iets kan doen met muziek en daarvan kan leven of zo, ben ik al super blij. Waar woon je in Nederland? Nijmegen. In? Nijmegen. In Nijmegen? Ja. Leuke stad? Ja, wel een leuke stad. Hoe blijf je een beetje verbonden met de Caribische vibe? Mijn familie sowieso. Ik heb nog steeds in Nederland. Ik heb mijn moeder en mijn oma zijn Nederlands, maar voor de rest mijn tante is Arubaans. Mijn familie is nog steeds heel erg. Ja, ze houden me er wel in. En ik kom veel naar Aruba. Ja, je bent toch wel verbonden. Maar er zijn ook heel veel mensen uit Aruba, Curaçao en zo in Nijmegen. Heel veel. Ja, van de studenten. Dus, hoor. Het is een ja. studentenstad eigenlijk. Ja, het is echt een studentenstad. En ook veel evenementen en zo. Dus. Wat inspireert je meest voor jouw manier van zijn op een grote stage, op een grote scenario? Ik vind het nog steeds spannend. Nog steeds altijd. spannend, Ja, zeker. Dus van tevoren is het veel, ja, moed inpraten vooral. En ik bel mijn moeder altijd. Mijn moeder moet me altijd Is je even- moeder ook een muzikale? Nee, ja, ze is wel manager geweest. Ze heeft met bepaalde artiesten en zo gewerkt. Maar zelf zingen doet ze niet. Nee, maar niks ze, van? Nee, nee. Maar ze kan heel goed ja, managen, motiveren en zo. Dat, ja, dat Hoe doet ben ze je heel goed. thuis in het normale leven? Zing je in de gang of Ik in de zing douche? de hele dag. In mijn kamer en in de badkamer ben ik de hele dag aan het zingen. Ja, de hele dag. Mijn moeder wordt gek van mij. Maar... Heb je misschien een boodschap voor onze jongeren? Ik vind echt dat je moet doen wat je wil. 100% achtervolgen wat je wil. Er zijn heel veel mensen die zeggen dat je beter dit kan doen of beter dat kan doen, want het is realistisch. Maar daar geloof ik niet in. Geloof je niet in? Nee, ik geloof dat je groot moet dromen en het achterna moet gaan. En niet dingen moet denken als, oh, dit is mijn plan B of zo. Ik vind dat je gewoon met alles ergens voor moet gaan. En oké, misschien lukt het niet, maar je moet het altijd proberen. Dat geloof ik echt. We hebben ook een andere video van jou. En ik weet niet of Master Control dat ook kan showen. Master, bo tin e? Pardon? Is di dos video? Si bo tin e? Oké. E sobre waarom Instagram en waarom YouTube en zo? Ik denk Instagram en TikTok zijn veel de doelgroep die ik heb, zijn wat jongere meisjes en zo. En die zitten daar heel veel op, zitten de hele dag op TikTok en Instagram. Dus ik denk dat dat de plek is nu waar je het meeste uit kan halen. Heb je followers? Op TikTok ben ik nu, daar post ik het meeste, 9,8k volgers en Instagram 1,1k volgers. Dus ik doe mijn best. Ja. Doe je best. Ik doe Nos mijn tin otro un video nan cu ta poniendo pa nos por djis comparti cu boso nan. Y e produccion, aki ta un produccion, of ta un parti di un cancion di su produccion completamente nobo. Nos share pida aki un rato cu bo. I ain't the type to say I need someone. But when you call my name, I shiver, yeah, I need it. No, I'm different for you, I'm sure. Doesn't sound like the truth, that no. You're over there, I feel it and I need it. Come over here before you go and leave me. Cause it sounds like, sounds like something you would do. But I wouldn't, cause, cause I'm different for you. I'm so different for you. What I would give up for you. Cause I'm different for you. Mooi hè? Dankjewel. Wie speelt gitaar veel? Niemand, dat was Niemand? gewoon YouTube. Hoe gaat dat dan allemaal? Als ik een liedje schrijf, dan... Ik begin altijd gewoon met YouTube en ik zoek op... ik hou van emotionele muziek, dus ik zoek akoestische, acoustic guitar type beat. En dan luister ik een beetje en als ik eentje voel, dan zet ik het aan en dan begin ik gewoon. Gewoon te schrijven, Ja, ik een zing lyric ervoor? gewoon iets randoms. En dan meestal zing ik dan per ongeluk één zin die ik leuk vind. En dan ga ik met die zin de rest schrijven. Mooi, mooi. Ja. Wauw, wauw. Eventjes jouw naam, Jelisha. Jelisha. Waar kom je nou vandaan? Er is een heel verhaal achter. Er is een heel verhaal? Ja, er is een Ja, heel nog verhaal. Eventjes tijd om Ja, dat. eventjes tijd. Mijn moeder heeft mij vernoemd naar Alicia Keys eigenlijk. Maar ze had toch 1 letter ervoor gezet. Mijn vader wilde dat graag. Dus ja. Maar naar Alicia Keys eigenlijk. Ja. Je vader is een goed entertainer. Hij bent echt druk bezig in de hotels. En ga je ook elke keer met hem mee? Elke avond dat hij bezig is? Wanneer ik kan, ga ik wel mee, ja. Maar nu dat ik met Groove Masters ben, moet ik ook met hun, Ook met hun. oefenen. Bijvoorbeeld vanavond, morgenavond. En als we shows hebben, dan kan ik niet mee. Maar als ik vrij ben, dan ga ik meestal wel mee, ja. Daar hou je van? Ja, ik ben Natuurlijk, natuurlijk. Ja. Jelisha, hartelijk bedankt. Jij bedankt. Echt waar, hartelijk bedankt om jou te leren kennen. En dat je eventjes de tijd had om bij Ja, ons natuurlijk. eventjes langs te komen. En dan de mensen van Aruba een beetje van jou leren. En groetjes aan je vader, die ook hier bij ons is. Mijn vader wil niet in de camera. Zij neemt alles voor Alicia. Dankjewel, Alicia. Jij bedankt. Ja. Nos ta bay un pauze cortico y nos ta back cu nos siguiente invitado. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island 3 times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic, and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Si abo ta en busca di trabou, bo kier sa unda tin vacatura, ta importante pa bo wak HR, de podcast di Human Resources. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Televidente, agora sobre muito cortico assim. Pero não vai. Bo feedback para nós é sumamente importante. Nós quer saber o que que você pensa, o que que o quer mira, o que que o quer extra para sino do nabo e atenção que você merece na boca. Conectar conosco e nos páginas de social media. Importante para nós. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera plana, el mundo en tu pantalla. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta continua cu nos siguiente invitado. No olbida, djis aki rato nos tin Xiomara ta bin bek den e show hunto cu e programa special cu tin un tema hopi interesante pa bay conversa cune cu su invitadonan cu tambe ta akinan. Banda di mi, mi tin Zinia. Habi ta yama bo Zinia. Si mi wou bo ta yama bo Zinia. Si, mi ta comprende. E cara ta relata di biaha na Fundacion Zinia. Michela, Michela Cruz Matos. Michela, Michela, berdad. Tremendo campaña cu a cuminsa, mi recorda aki den studio mes Michela y Gitres esaki pa asina aki introduci esaki na pueblo. Recientemente nan a core un campaña riba Facebook cu ta tin premio y djabièrnè segun mi pasa. Si, nos tin diferente simannan eigenlijk ta haciendo esaki. Nos tin e campaña cu nan ta coriendo tres luna. Esaki ta puur pasobra cu nos kier ta out there. Nos ke laga pueblo di Aruba konosé lokual ku nos ta bezig kuné awor aki. Hopi interesante. Ora ku bo a bin ku esaki e promé dianan mi ta bisa nos hendenan ta kla pa tuma e mes inisiativa. Bo sa laga mi supla pa mi wak bèrdat. Mi ta kon hopi mi ta respetá mi mes ora ku mi topa ey no mi no mag kore pero mi ta kore outo tòg. Sí. Dus boso ta midiendo esaki kon e reakshon ta despues di tur e kampañanan? E ta Awesome, mirando cu tur caminda cu nos bay e hendenan ta bini, no serio, ami mester, mi kier pone den mi tas. Y, y, y nan ta caminda cu nos ke yega haci e hende consciente cu e decision ta cuminsa na bo. Dus cu abo ta bay tuma, dus hopi biaha pa hende ta traha e ta visual. Dus nan mi supla wasi di berdad, mi no tin mag di stuur. Y e aparato kinan ta bay na bo esey cu eigenlijk bo no por, dus bo no por usa den corte, pero si e ta un tool. E ta un tool caminda cu esey ta haci bo mes consciente pasobra e stap cu bo a dicidi di habri esaki y purba di hacié y supone cu si e ta negatief pa core, cu bo ta bisa tambe, no bo sa kico e aparato kinanan mi a supla y si awor e kinan mi sali bay, si polis para mi, E chans ta hopi grandi ku mi ta bai supla haltu. Si mihó abo mes supla i tuma e desishon en bes di laga polis pone bo supla anto e ora bo tin konsekuensia. Eksaktamente. I i anos no ta papia solamente pa e suplamentu, pero sino e konsekuensianan ku si bo ta disidí di bai kore outo bou di influensia di alkohòl. I p'esei nos ta bisa tambe, nos plan A semper ta hashtag amigo Didi. Dus esaki no ke men, ah no, mi ta bai sali anto mi ta supla despues en mi ta wak. No, si bo sa ku bo ta bai bebe. Buska un amigu di di, buska un hende ku ta bai stür pa bo. Kon bo ta midi riba esaki ku mi ta bon pa kore outo si òf no? No, esaki ta hopi fásil ariba nos Facebook page tambe, trouwens bai like nos Facebook page Fundashon Zinio. E ta hopi fásil, e ta un aparato, bo ta want'é 30 sekònde den bo man, e ta bira kayente, bo ta klik tur dos banda, e membrananan ta bai kibra, anto bo ta bai supla. E ta indiká bo tin un pijl ariba dje, lokual ku ta aden ta bai bisa bo presis kiko el e ta e resultado ku a sali. Bo tin ku wak meskos un prek test ku bo ta tèst anto bo ta haña e resultado despues i e kolor ta kambia, i e kolor ta kambia. I nos no por bisa ku si un biña i mei òf dos serbes esei ta nos límite, pasobra bèrdat ta ku Tur hende nan kurpa ta absorvé otro. No sigur ku ta bini zòrg sa tambe kon bo haltura ta, kita bo peso, bo a kome e dia i nan. Dus hopi faktornan ta hunga un ròl tambe ku kon bo kurpa ta absorvé e alkohòl. E kalibrashon di esaki ta igual ku esun kalibrashon ku polis ta mira? Sí, sigur. Mi tin ku bisa e tabata un uitdaging pasobra mas ku klaro bo tin ku bai den e lijnan i bai na un kompania ku ta reliable, ku ta aseptabel kinan na Aruba tambe, ku ta comply ku e leinan. Si mi mag konta kon nan nos a logra haña nan, pasobra ku nan mester a bini eigenlijk for des nan nan ta wòrdu traha na Fransia i nan mester a yega Aruba pa e kampaña ku a kuminsá dieskuater di novèmber. Anto mi tabata biniendo Aruba pa e kampaña akinan, pero ora ku a yega punto DHL no a bai buska nan. So mi kasá a traha tardi, el a kabi traha diesunor i mei, nos ta manera e úniko opshon ta ban kore bai Fransia. Ke men boso mes? Si, pa buska un kar, pasobra e resto bin ku shipping. Nos a subi outo diesdosor di anochi, mi kasá i ami, I nos a kore bai bin bek Fransia den bintiseis ora. I nos tabata asina proud di nos mes tambe, pasobra asina ta mustra tambe e ta sinti bon kon komprometí nos ta ku e proyekto aki. I i e view tabata bunita, dus nos a enjoy. Simpel pur pa esaki por a yega Aruba. Bo sa e meta di hasi esei bèrdat boso mester sinti boso orguyoso di boso mes. Sigur. Boso sa pakiko bo sta hasié. I esei ta loke ta motivá bo. Sigur, sigur, sigur. Pasobra manera mi ta keda bisa, morto di Zinha no mag di ta en vano. Ku kada biaha i bo ta wak awor aki nan tambe ku tur lokual ku ta pasando, e ta keda bin bek ku tur hende ta ta si e mucha muhé ku outo dal na Pos Chikito. Anto esei ta kaminda ku nos kier a yega tambe, ora nos a kuminsá e fundashon, ku lokual ku a pasa ku nos no mag di pasa mas. Sterker nog, awor aki nan Tin un kaso hopi lamentabel a pasa kaminda ku e shofùr a kore i bai i mi tin ku bisa ku esei ta un lei awor akinan ku el a wòrdu pasá tun di tèit den parlamento tabata komo moshon el a wòrdu poni komo moshon i el a bira un lei ku bo no mag di verlaat e plek pa asina e onderzoekennan por keda bon i e lei kinan tin nòmber i fam Zinia Cruz. Serio? Sí, sí, sí. I nos ta hopi contento di mira cu Zinnia no ta ei mas, pero su legacy ta keda. Hopi bon. Sí. Ki ora cu bo scucha noticia, bo haña caso lamentablenan cu a sucede un tras di otro den e dianan aki, cu ta duna bo tiki miedo di sali cana mes. Sí, exactamente. Kico un cada un cu sucede abo como mama cu a experiencia esaki? Coriendo e campaña cu e tipo di di informacionnan aki, kico ta pasa den momento e momento Mi tin cu mi tin cu bisa cu e prome cos cu ta pasa den mi mente ta e famia. Con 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 e famia ta. Dus con nos por haci pa cu e famia no por sinti nan asina ataca ku social media, kon nos ta bai duna e famianan espasio mirando ku nos a pasa den i i i e bèrdat ta ami no ta kere ku ora algu asina pasa pasobra en ieder geval ami no por tabata riba social media hopi pasobra ku social media e tempu einan ta e list di e problemsnan ku mi tin e momento einan dus e prome kos ku mi ta pensa ta riba e famia i i tin empatia ku e famia mirando e dolor ku nan ta pasa den i esei ta di banda banda E banda banda si e ta di banda banda i e otro bo ta bai pensa Nos ta asina kla pa skibi algu riba Facebook i pa bisa, pero esaki tin ku kambia, esei tin ku kambia. Pero besides di pone algu riba Facebook, kiko mas nos ta hasiendo pa kambia? Nos ta trahando riba nos mes? Anto esei ta kaminda ku Fundashon Zinio ta bin aden, ban traha ariba nos mes. Pasobra mi bida ta importante, p'esei e kampaña ta yama Supla pa Bida, pasobra no ta mi bida so, bo bida tambe. Claro. I si. Hopi nice. Kon nos hendenan por haña esaki ainda? Yes. Esakinan ta gratis na tur botikanan di servisio i na New India Assurance tambe. Despues di tres luna kinan nos ta bai evaluá e kampaña i wak kon grandi e e e e akohida ta i wak kon grandi e need pa tin esaki ta i asina pa nan por keda available den botika di servisio i ora si pa un kòst un placha. No tin un di esakinan den bo tas of den bo saki karson of den bo auto, no tine pa pronk. Bo tine den bo man e ta e ta bal hopi hopi pa bo djis tuma e inisiativa hasi lokual ku Zinnia a splika kon e ta funshoná, supla un rato i respetá e informashon ku bo ta haña. Sí, i ki bo ta hasi ku e informashon einan? Esei ta e switch ku nos ke yega. Sí. Michelle, hopi hopi danki pa comparti esaki y mas loke cu a conmove mi taba sali for di bo cas, bo mes a bay Francia den auto binti pico ora core, bo mes pensa nunca di haci esey, toch? No, corecto, pasa via Belgica, Parijs, bunita view, para tur caminda cumpra un koffie, dus si, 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 mi ta proud di locual cu mi casa y ami ta haci about it. Sigui e informacion ariba nos medionan social, riba Facebook, Michelle ta conta bo rato pa bo sigui y haya mas informacion di esaki. Bo por pas'e un bia mas? Sí, sigur. Mi ke bisa tur hende, bai like nos Facebook page di Fundashon Zinio. Nos tin hopi kampañanan leuk i enan bosnan ta keda up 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 to date tambe di kiko tur ta nos ta bezig ta hasi. Lokual ku mi kier bisa, mi ke gradisí bosnan, Ivan, pa semper, semper, semper tin un espasio pa Fundashon Zinio i kaminda ku Mi kier bisa danki na nos sponsorsnan ku ta hasi esaki posibel, ku ta Botica di Servicio New India i Cuerpo Policial. So nos ta trahando hunto ku KPA tambe. Nos ta drenta skol, nos ta bezig ku charlasnan pa examenklasnan. I awor aki nan most of all tambe mi ke bisa danki na e team di Fundacion Zinnia ku ta na Aruba ku por hasi ku Fundacion Zinnia ta keda riba pia. Hopi bon y bunita y pa hopi tempo mas. Michelle, hopi hopi danki Danki, pa Ivan. ta un rato hunto cu mi. Mientras tanto, nos ta bay enter hinca den e programa un otro persona cu nos a papia cune un rato pasa over di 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 trafico y meneer aki Tomas Ruiz tin algun lunas caba cu un programa special. Adelante. Lunanan special cu ta haciendo hopi informacion y tip. Tomas, bon dia. M'a mira bo sintá ta skucha Michelle ku hopi atenshon. Kiko ta pasa den momento? E ta un hopi bon kampaña i nos ta agradesí ku el a bin ku e kampaña kinanan ku nos ta nos mes tin mas ku ocho aña ta batiendo tur porta i purba di alertá i konsientisá e problema gigantesko ku nos tin ku e uso di alkohòl den tráfiko. I banda di uso di alkohòl di tráfiko, nos tin e problema manera ku nos a diskutí poko tempu ku dòkter Sonneseins tokante di e demensi tambe ku ta bai kresiente 30 por siento den tráfiko den komunidat i tambe e nos tin problema tambe ku e usamentu di droga, zowel lísito i ilísito. Hende ku ta sali, ku ta manehá ku bou influensia di medisina ku enkele bo no mag di manehá. I tambe hende ku ta traha hopi ora tras di otro i ta bai manehá i nan no a deskansá sufisiente. Ke bo a pega soño òf. Komo un persona ku ta traha, bo ta den henter e fundashon di duna òf siña kore outo i rijbewijs, bo ta sinti ku ta falta algu den esei? Bo kier fortifiká esakinan ku leinan bira mas severo? Sí, wak, nos tin ocho aña ta bisando ku tin tres punto kardinal ku mester haña atenshon, ku ta edukashon di tráfiko, e infrastruktura ku e handhaving. E ta un problema grandi, mi no ta bai gaña. E ta un problema grandi i nos a avisa nan varios biaha, mi me a bai den parlamento, m'a splika nan ku e ta un problema grandi, pero nos tin ku kuminsá un kaminda. Pasobra un kaminda nos tin ku kuminsá i mi ta wak e aña aki dor ku nos a kuminsá hopi malo ku e resultatonan di aksidente den tráfiko, ku somehow el a manera haya atenshon. Pero nos ta bai wak awoki kiko ta e konsekuensia di esaki i kiko ta bai wòrdu hasi. Nos por plania hopi kos, pero mester implementá nan tambe. Eksaktamente. Tomas, hopi hopi danki pa un rato asina aki ku bo. Kontento di wak bo personal, pasobra mi ta wak bo hopi den e programa aki mes ku bo tipnan hopi interesante. Nos ta bai ku nos nutrishon i ki rato nos ta bèk ku muchu mas informashon. Nos Mainta 2026 Seccion Salud. Prome tur cos. Un bon aña na Aruba completo y claro na mi coleganan di Telearuba, especialmente Xiomara, Ivan, mi brother cameraman kinan cu t'ey casi mi kere dos tres aña caba haciendo e parti aki. Claro, dus e prome programa logicamente ta bay da un aña nobo, mi ke cambia mi bida, mi tin dificultad, m'a purba aña pasa, ki mi por haci, awor si ta basta, tur e conan ey cu ta pasa den nos cabes, vooral e ultimo siman of e prome dianan ora aña habri, Nos ta bai papia di dje awe, algun tip. Si bo ta un hende ku tin aña nobo ta struggle kada bia, esei ta hopi di nos pasobra tin asta ta kuminsá e promé siman, dos siman despues nan ta kaya. Pasobra si bo no ta prepará mentalmente, anto ora e motivashon òf e pensamentu ku bo ta tin kuminsamentu di aña lo no funshoná. Bo tin ku prepará mentalmente, number un. Number dos, start slow. No yega ku hende mi ta bai gym sinku bia, seis bia pa siman, esei no ta bai traha. Djis bisa ok mi ta kuminsá move. Si bo djis kuminsá kana òf si bo ta bai gym, anto bo djis kuminsá bai dos, tres bia pa siman. Djis pa dal e promé stap pa asina bo haña manera un tipo di ritmo. Lógikamente esei ta parti di moveshon. Dus number un bo tin di kuminsá move. Alright. Number dos nos ta bai pa e parti di nutrishon. Vooral esnan ku Dianan di fiesta a hocha i a laga bai. Atrobe, mesun kos ku e moveshon kuminsá poko poko. Dikon e promé siman bo ta djis eliminá suku? E di dos siman, si bo ta bebe, bo ta eliminá alkohòl. E di tres siman, si bo ta kome karbohidrato tres, kuater bia pa dia, bo ta kome dos bia pa dia. Kiman di kada siman pone un punto, bo sa kumpra un buki chikitu, un agenda, anto bo ta skibi riba bo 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 motivashon pa e siman ei. E siman aki mi ta bebe sinku glas di awa. Of seis glas di awa pa dia. I kòrda bon, si bo a kuminsá awor aki, aki kuater, sinku, seis, shete, ocho siman, bo ta ocho stap mas leu ke Remi ku i nan kaba bo a kambia basta kos den bo bida. Loke mi ke bisa bo ta, bo no por sigui asina ei. Si aña pasá bo a faya, no ta problema. Si dos aña pasá bo a puru bo a faya, no ta problema. E aña aki make sure bo no faya. Anto no kuminsá despues kai. Bo mag kai, pasobra nos tur ta kai, pero wak bo lanta para bèk. Anto yega bo meta. Realmente shonnan tuma e aña aki pa hasi e cambio ey. Akinan di parti di nos mainta nos ta bisa bo please hasi e cambio ey. Abo, bo famia, bo coleganan traha hunto pa yuda otro pasobra un ta motiva otro. Danki pa wak nos otro siman nos ta atrobe. Danki na nos colega tambe cu tur siman nos ta trece parti informacion di nutricion cu ta hopi importante shona pa tur siman nos tene na cuenta tur loke cu bo ta come Ta loke bo ta reflehá tambe, no? E ta un refleho di loke bo ta kome. Ke men ban kome un tiki mas saludabel, shona, e no tin nada ke ber ku beyesa, e tin ke ber ku bo salud. Anto papiando di salud, awe nos ta bai kuminsá na e momentonan aki ku edishon spesial, kaminda ku nos ta bai kombersá tambe di kanser na boka di matris. Kon nos por prevení esaki? Kiko Fundashon por ehèmpel abo tin den mente pa hasi komo kampaña pa konsientisá Tur esnan cu ta aki na Aruba con a nos tambe por haci e campaña aki exitoso y con nos por traha den prevencion. Preveni ta miho cu lamenta. Anto p'esey awe nos tin conversando tanto cu Diantha como Jasmine tocante di e campaña akinan. Fundacion Abo ta den cas cu nos y cla pa duna nos informacion valioso. Exacto. Danki Xiomara pa e oportunidad y bo a bis'é y bo a habri e show aki hopi bunita atrobe. Pasobra nos mester di e support, di e aporte di comunidad pa yuda nos haci e campaña aki exitoso. Mane bo sa Fundacion abo ta para pa Aruba Bevolkingsonderzoeken. Nos ta e organisacion, eigenlijk e umbrella cu ta carga e tres programanan di screening preventivo cu Aruba tin. Jasmine aki rato lo kombersá un tiki mas over di kon e proseso, e flow ei ta bai, pero ta programanan sumamente importante pa komunidat sa ku nan ta available na Aruba, nan ta asesibel, ken por partisipá, anto pa nan tuma e e oportunidat aki pa ku nan salud, paso e ta programanan preventivo. Nos tin ku wak e programanan di screening manera Un chekeo di salud ku bo ta hasi normal i no un bèrgwensa òf un miedu. Anto p'esei nos ta introdusí e biaha aki un kampaña speshal pa e programa di screening yamá Boka, ku ta e programa ku ta focus riba detekshon i screening dus di e boka di matris. pa nos por detektá e problemanan aki promé ku nos sinti síntomanan. E ta hopi importante e parti di detektá, pero e miedo i e mitosnan tras di djele, nos tin hopi otro tèstnan tambe ku hopi hende ta evitá di hasi dor di miedo i mitos. Pero ma yega i bisa esaki mi ta keda ripitié, miedo i mitosnan ku bo ta skucha storianan di otro hende no ta bai yuda bo. Simplemente ta stroba bo di bo buska e drechi di bo salud. Anto aki ta unda nos ke bai ku e tèstnan ki manera Diane ta menshoná ta tèstnan ku bo por tira meskon chekeo regular. Ku no tin nada malo pa bo hasi esaki. I mi ta buelbe bisa, si tin algu bo ta na tempu, bo por traha riba dje. P'esei nos ta papia di prevenshon. Pero si bo ta lat dor di miedu, dor di no kier bai pasobra bo a skucha storia di otro hende, Esei ta e peliger ku nos ta kore di ta lat. Eksakto. I pa e motibu ei tambe nos ta bin ku un un awareness campaign pa pa laga personanan realisá ku nos tin e posibilidat di screen riba un manera profeshonal, riba un manera humano. Nos ta kolaborando ku nos stakeholders, dòkternan di kas, spesialistanan tweede lijn, pero tambe hendenan den salud salubridat públiko. I asina ei invitando pueblo pa nan tambe join ku e kampaña aki, paso nos kier kibra e tabú, e stigma ei bai hasi bo pap test ta supos di ta algo hopi hopi normal, paso bo ta bezig ku bo salud i den un manera di di prevenshon. Dus esei ta kaminda nos ke yega ku e kampaña aki pa tur hende di Aruba sa ken Fundashon Abo ta, I ken e programa Boca ta? Anto kon nos ta guia bo den e proseso aki? Pa guia den e proseso aki Jasmine ta hopi importante e sitanan, e afsprak, kon esaki ta bai, kon fásil e ta i kon e hendenan ta yega serka bosonan i kon boso ta pone nan sinti konfortabel na momento di hasi nan chekeo. Sigur, nos informashon ta bin direktamente for di AZV, Cual ta informacion di tur e personanan asegurado di nos isla cu ta bin na remarke pa participa den e programa cu yama Boca. E participacion ta cuminsa for di edad di binticuatro aña te cu 65 aña. P'esey nos ta invita tur persona cu no warda pa haya un invitacion di nos na cas, sino haci uso di bo derecho como asegurado y como un manera tambe di self love. Di bo mes pa tuma kontak ku nos via nos numbernan di telefon, kual ta 588 1212. Tambe nos tin un number di WhatsApp disponibel ku ta number 594 50 20, kaminda e klientenan tambe por manda nan petishon aden ku nan a tende di nos kampaña, anto ku sigur nan ke haya mas informashon i ku nan tambe ke hasi uso di nan derecho pa partisipá. Tambe nos tin un email adres pa fasilitá ainda mas e parti di nos komunikashon ku nos klientenan, kual ta sita at fundashonabo punt org. Siguientemente una bes ku bo risibí e karta na kas, e ora sea e kliente ta tuma kontak ku nos òf nos tin un tim dinámiko di bèldersnan ku ta yuda nos pa kontaktá mas lihé posibel e klientenan pa duna nan e informashon i guia profeshonal ku nan tin mester pa partisipá na nos kampaña di prevenshon di boka di matris. Aktualmente nos ta konta ku 32 dòkter di kas ku ta partisipando aktivamente ku nos kampaña, esei ke mènt ku una bes ku bo Yega na remarke pa partisipá den e screening di boka di matris. Esaki por tuma lugá direktamente na bo dòkter di kas si e ta partisipando ku nos. I si no, nos tin un departamento spesialisá na hospital, na e eerste verdieping, kual einan nos tin un verpleegster profeshonal kual ta brinda e oportunidat pa e personanan, e aseguradonan ku kier partisipá. Pero sea ku nan dòkter di kas no ta partisipando direktamente ku nos òf ku di pa un òf otro motibu no ke bai di biaha òf no ke hasi e na nan dòkter di kas ku por hasi uso di e e sondeo aki, E posibilidat, e posibilidat pa partisipá na e lokalidat aki. Esei ta un di e konan, Jasmine, danki ku bo a menshon'é, ku tòg den komunidat nos ta sinti hopi, no? Dus e. E miedo ai no of e berguensa di mi no tin gana di hasi di mi pap test na mi dokter di kas. Seka un hende hòmber. Esei mi kere bai. Korektamente. Anto e ora bosonan ta brinda e posibilidat akinan Korektamente. ku bo por haya un verpleegster, un hende muhé, ta hasi e tèstnan pa bo e ora. Eksaktamente. Mi no ta kere per se kisas ku nos tin algu kontra e dòkter di kas ku no ta partisipá òf ku bo sa ku nan ta hasiendo e pap tèst. Nos tin e problema kisas komo hende muhé bo ta sinti bo mas konfortabel ku un hende muhé ta hasi esaki. Dus esei tambe ta un bon idea di bosonan pa pone un verpleegster available, un persona ku por hasi esaki ku ta un hende muhé. Nos ta sinti nos mes komo hende muhé mas trankil, e ta normal. Pero den kaso por ehèmpel, esei ta e otro pregunta pa Jasmine, ku nan a pèrdè òf nan a lubidá nan sita, nan por tòg haya e afsprak bèk? Sigur, semper nan por tuma kontak direktamente ku nos na e numbernan menshoná anteriormente i nos ta reschedule nan afsprak na sea na e mesun lokalidat einan, na e orario òf e dia ku nan por akudí na nan sita. Pregunta, Pa lokual ku ta e sondeo, e meta su tras una bes ku bosonan kabe haya tur e resultadonan. Kiko ta e idea tras di esaki? De idea tras di kada bevolkingsonderzoek ta pa ku nos por detektá e problemanan na un fase mas tempran ku ta posibel, asta mas trempan ku e persona mes kuminsá sinti ningun síntoma. Pa asina ei e follow up no sigui kontinuá hopi hopi lihé. Paso tantu bal bo tin un detekshon na tempu, anto bo tin ku warda lunasnan pa bo haña un sita ku un speshalista òf pa bo wòrdu yudá. Dus den e programanan strukturá di Fundashon abo, ku ta tres, esun di boka di matris, esun di tripa i esun di pecho, nos ta zòrg pa full e flow bai riba un manera hopi strukturá, profeshonal i lihé, pa asina ei den kaso ku bo wòrdu detektá, Bo ta na tempo y e tratamento por cuminsa hopi lihe. Bo por imagina bo mes mas lihe bo tratamento, mas lihe bo wordo detecta, menos invasivo e tratamento ta bay ta. Entonces mas chance di un calidad halto di bida bo ta keda cune, pero pesey tambe bo tin cu wordo trata di biaha. Y e idea tambe ta cu nos lo tin un bista tambe di e parti di e salud enana, vooral mi ta papia atrobe di na boca di matriz, nos tin bay tin cifranan e ora, nos por haci algun conclusionnan e ora, una bes cu nos por haci sondeo akinan. E ta duna nos un bista tambe kico ta going on na Aruba. Exacto. Esey tambe ta un parti hopi grandi di un bevolkingsonderzoek, e colecta y e analisa di tur e datosnan. Pasobra ora bon nos ta cuminsa screening cu hendenan saludabel, dus cu no tin ningun sintoma, anto toch nos ta bay filter awor aki weg kico tur, cuanto persona a participa, cuanto a wordo doorverwezen pa haci verder onderzoek. Pasobra hopi biaha ora bo haña un resultado cu bo tin cu haci mas test, esey no kier men cu bo tin cancer of na tripa of na pecho of na boca di matriz, pero si cu a ripara irregularidadnan cu tin cu wordo onderzocht, investiga. Dus tur esakinan ta hopi importante pa nos siña conoce nos calidad di screening, nos estado di salubridad di e comunidad y tambe ki tiponan di cancer tin presente. Y tambe bosonan Tin cifranan anterior, esaki ta prome biaha bosonan ta bay tin e datasan akinan? Si, dus nos a inverti hopi den e software systeem, den tecnologia, pa awor aki nos por set up e programanan aki, pasobra ta programanan nobo, nos a cuminsa aña pasa. Dia un di april aña pasa. Si, aña pasa. Y e lo tuma un tempo pa nos pasa door di e proceso, pa asina ey nos bin cu e cifranan dilanti. pa ilustrá bon na komunidat kompleto kiko e situashon ta. Dus, pero awor aki ta promé biaha nos ta bai tin sifranan konkreto. Eksakto. Dus añanan anterior nos no ta ta tini sifranan konkreto. No. Lamentablemente. Lamentablemente. Nos no por hasi komparashon ainda. Pero si ta duna nos un bista loke ta pasando vooral, por ehèmpel, di nos matris, kuantu persona lo tin kanser na boka di matris, kuantu persona lo tata na tempu òf nò. I atrobe e ta un bon idea pa hasi esaki pasobra kada pais mester por midi esaki. Bo mester por midi ki ta going on. Pa e otro aña ora bolbe hasi esaki bo por ha e ora ei bo ta kuminsá wak un komparashon si pa un isla asina chikitu tin demasiado kasonan. I juist, i si tratamentonan ta yudando òf nò i. Vooral e campaña di prevencion tambe. Nos aki ta tremendo idea cu bosonan a bin cune y cu bosonan ta invita e pueblo di Aruba, hende muhernan pa participa na esaki ta fantastico, pasobra bosonan mes ta motiva, incentiva nan pa haci esaki. Sigur, sigur. Nos ta invita sigur tur e hende muhernan entre e edadnan di 24 pa 65 aña pa haci uso di bo derecho Y si acaso bo mes no ta den e edadnan aki, pero si bo por comparti nos informacion cerca un conoci di bo, sea un bisiña, un familiar, pa asina tambe nos por yega na atende e mas cantidad di hende posibel di nos poblacion, pa asina inderdaad aki par e aña nos por refleha y demostra con importante ta e parti di prevencion. Di nos comunidad, pasobra esey tambe ta refleha nos salud, e ta refleha nos cuido y e ta refleha nos amor propio como comunidad tambe. Y kibrando e, mi ta bisa atrobe, e tabu cu e cosnan cu bo no por papia nan, bo no por bisa nan, pero e ta e realidad cho no. Y ta algo cu bo por fight back, bo por preveni cu simplemente haci bo testnan, pa kita e miedo. E campaña ya boso nan tine? Ki dia boso ta lans'el riba boso plataforma Dia social? 19 nos ta lans'é, dus eigenlijk bo tin full e premicia. No, dia 19 e ta wòrdu lansá riba social media pages, tambe nos lo pone nos ads riba e billboardsnan, e digital billboardsnan, dus nos ta bai purba di bai full island long, ban bisa, pa tur hende sa di e campaña i atrobe pa Kibra e e drempel i e miedo. Kompará bo programanan di screening manera bo chekeonan di dentista. Bo ta hasi esei tambe un be pa aña òf dos be pa aña te asta. Nos programanan tin otro periodo pa bo partisipá kuné, pero asina e mentalidat mester bira, ku e ta un chekeo normal. Pap test ta algo, ya, kisas niun hende muhé ta bisa yey yupi mi ta bai hasié, pero e ta super, super importante. Pero mester bira algo regular. E tin ku bira algo, exacto, i algo ku nos a durf di papia kuné, rekordá otro, motivá otro, empoderá otro, pa asina ei un ta take care di otro, no? Esei ta loke nos kier. Anto esei Fundashon Abo tambe ta para p'e. Nos ke guia bo den e proseso. Si bo tin pregunta, si bo tin duda, si bo si bo no ta sigur si abo ta kai den e grupo di remarke, tuma kontakto ku nos. Nos ta ei pa guia, pa duna informashon. Diantha i Jasmine, hopi danki. Aki rato nos ta sigui ku mas invitadonan riba e kampaña akinan. Ban konsientisá otro, ban motivá otro, ban kita tur e mitosnan i tur e miedonan, e bareranan ei pa nos por partisipá na e kampaña di sumo importansia. Pero mas ainda pa abo, pa abo take care di bo salushonnan. Si abo no hasi e hende ta hasi pa bo i ban kita e miedo ei pa nos bai hasi e tèstnan kinan. E ta algo simpel, un rato so, aki rato nos a scucha mas di e specialistanan cu ta ei cu nos, expertonan riba cada un di nan tereno, pero e ta algo cu no ta kita nada di bo, solamente ta ei pa yuda bo pa nos preveni. Aki rato nos ta sigui riba e tema akinan cu nos ta full on cu e campaña di concientisacion Pa asina nos prevení kanser na boka di matris. Aki rato mi ta bek. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta continua cu mucho mas den nos edicion Espacio Special aki na pa nos trece concientisacion, informacion riba prevencion di cancer na boca di matriz. Cu ta hopi importante shona, pa asina aki nos encurasha otro, apoya otro y cu bira algo comun, cu bira algo normal, cu bira manera un ritual di nos hende muhernan. Paso una vez bo ta traha preventivo, bo ta scapa y salba bo propio bida. Corda esey. Ora cu nos tin miedo, nos ta laat, esey kisas lamentablemente por haci mucho mas. Pero awe entre otro, den esnan cu tambe lo ta parti di e edicion akinan ta Avelin. Avelin ta hunto cu nos y tin un rol hopi importante, vooral den trainingnan tambe di Fundacion Abo cu nan ta duna, pero tambe ora cu nos ta papia di huisdokternan, e chekeonan cu bo ta bay haci, por ehempel e pap test na huisdoktersnan cu ta importante y esaki ta forma con nos ta yuda pa trece mas concientisacion riba nos isla. Avelin, bo rol den e caso kinan ta uno esencial. Ami ta bin pa representa e huisartsennan na Aruba, ku antes hopi hende muhernan ta kustuma ku kada dos pa tres aña nan mester a hasi e pap test. Paso antes no tabata tin e bevolkingsonderzoek, boka no tabata eksistí ainda, i nos no tabata test riba e virus HPV. Anto p'esei kada dos pa tres aña ta tin e rekomendashon pa hasi e screening na bo dòkter di kas. Pero awor ku nos ta usando a base di HPV, anto asina bo ta wak kon bo tin ku kon lihé bo tin ku ripitié bèk, ta kambia ful e sistema ku nos ta usa awor. I awor aki boso ta asta duna training i yudando Fundashon Abo tambe, korekto? Sí, nos ta tres hende ku ta duna e trainingnan, anto e training ta pa duna mas teoria y tambe e praktijk na e doktersassistentnan y nos ta duna ultimo tambe na huisartsennan pa asina sa cu duna e teoria importante y tambe pa make sure cu e con nan ta haci e pap test ta e manera pa haci'e, ta pa make sure cu e calidad di e screening ta mihor. Y claro pa haci'e mas, nos ta bisa atrobe, confortabel posibel pa e hende muher cu ta bay haci esaki. Importancia tambe di e hende muher pa bay haci esaki ta algo hopi importante y nos ta keda encurasha nos hende muhernan pa no ta dehado, pasobra hopi bes ta bisa no pero di mi a sali bon aki dos tres aña mi ta bay, pero ora e dia yega e aña yega nan no ta bay y hopi biaha manera nos a menciona tambe e incomodidad kisas Ku un huisdòkter hende hòmber ta bai hasi esaki. Korekto, mi mi por imaginá esaki ku hopi hende ta sinti esaki. Tambe kiko ta importante pa bisa, hopi pap test ta wòrdu hasí dor di e dòktersasistent, ku gran parti di nan ta hende muher. Pero pa via di esaki tambe pa make sure ku hendenan ta durf bin tambe, Fundashon Abo a bin ku e opshon di tin un sentrale punt ku ta na hospital durante siman na a een ku e verpleegkundige òf riba djasabra tambe tin opshon pa hasiel pero ora lo tuma lugar na e poli di ginekologia. Tur esakinan pa purba duna otro opshonnan na personanan ku ta bisa bo sa kiko mi no ta sinti konfortabel ku mi dòkter di kas òf ku e dòktersasistèntnan pasobra nan konosé por ta riba un nivel personal òf kualkier otro rason bo tin e opshon ei. Pero no ta kita ku nos komo dòkter, si ta un hende muhé òf hende hòmber, nos ta profeshonal, ta algu ku nos ta hasi a base di nos trabou. Nos no ta bai sinta husga pa wak kiko ta pasando bai òf kon, nos ta wak ègt mas médiko i ta parti di nos trabou. I tambe importante pa sa ku nos ta nos tin nos geheims. plicht. Ke men nos no por konta kiko nos ta wak. E sekresia, no? Konta, ban bisa si bo hasi algu asina bo por pèrdè bo lisensia di dòkter, ke men i nos no ta hasié. I esei ta konta pa e dòktersassistentan tambe, nan mester tin e sekresia, pero nan ta wòrdu bon getrain tambe, so kisas por ta nan no tin problema ku e dòktersassistent hasié, ni tampoko nan ta bisa nan tin bònt kuné, ke men nan ta wòri, pero Kon bon e trena ta? Pasobra esei tambe ta otro kos, no? Ku un hende ku ta bai hasi e tèst, ta bisa, pero yo sa si e sa kon pa hasi el. E idea ta eigenlijk ora bo, pa bo por hasi el, bo bo dòkter, e huisarts, mester make sure ku bo por hasi el. I p'esei tambe ta ta tin ku e trainingnan ku nos a hasi ku Ban bisa tin doktersassistent ku ta ser di hospital, anto esei anos komo trainers mester a beoordelen, nan hasi diferente pa nos wak kon nan ta hasi, anto si nan por hasi e bon nos ta duna nan e oké ku nan mag di sigui den praktijk. I meskos pa e dokternan di kas ku tambe tin ku wak e algun nan tin ku hasi antal biahanan pa e dokter di kas por ban bisa firma ku nan mag di hasi i nan ta kapas di hasi. Pero no ta kita ku tin biaha e por ta difísil pa hasi e tèst, e pap tèst. No tur boka di matris ta meskos òf mesun lugá. Tin biaha ta mas difísil pa haña un bo ta hinka e eindenbek, lokual nos usa, i bo ta wak i tin biaha bo tin ku buska. Ke men por ta inkonfortabel pa hendenan, pero semper mas splika ku ta Hopi importante pa nos tuma tempo pa ta relaha pasobra persona si bo bin full gespannen bo ta haya cu e ta bira mas dolor pasobra sin cu bo sa bo mes ta Pero haci. enta suppose Avelin ta dolor tampoco, inconfortabel si. Pero no ta solamente e dokter of e dokter's assistent tine den su man como pashent si bo bin of como cliente si ta fundacion abo si bo ta asina gestrest bo mes ta haci cu bo canal di vagina ta bira mas chikito y e ta bay haci dolor. E ta e ta hopi importante Avelin pa e ora ey bo bay trankil y bo sa cu ta algo cu tu e no ta ni dura largo pasobra e ta algo di un ami ta yam'el ni un dos minuut bo ta cla caba pero bo mester ta relaha bo mester ta trankil pa si ta dokter's assistent si ta e dokter mi ta haciel e verpleegkundige ta bay hacié bo mester por ta trankil y lag'é haci su trabou bo menciona algun cos cu a hala mi atencion Ku no tur hende e boka di matris ta the same thing, tin ta poko difisil, tin difikultat. E difikultatnan aki ta normal bo ta hayele den ora bo ta hasi tèstnan aki i kon kon esei ta hinká den otro? Tin, bo por bisa, no tur hende tur hende muhé ta meskos i meskos e lokali unda bo matris tin bo tin diferente manera ku bo matris ta posishoná den bo barika. Gran parti ta un manera ku nos por haye pero otro manera tin atrobe otro posicion cu nan por ta den, cu e por cambia con facil bo ta haye. Kimen cada curpa ta diferente, e no ta nada malo. E no Avelin, ta. kico ta bay ta sacando eynan ora boso ta bay haci e test? Kico ta loke boso ta extraí pa e ora esaki ta bay lab? Kico ta? Kico nos ta saca ta eigenlijk nos ta tuma un muestra di Nos ta yama e slijm, dus e slijmvlies di boka di matris, bo ta bo tin ku tuma di e parti paden i parti pafó, anto pa wak si bo ta haya sèl selulanan ku ta afwijkend, abnormal, i depende di di esei nos ta manda eigenlijk laboratorio. Pero pas na laboratorio nos por bisa e resultado, anos ku nos wowo dirèkt nos no por bisa 100% sigur kiko nos ta wak. I esei so ta wòrdu hasi una bes ku ta bai hasi e tèst akinan. Pa hopi hopi hende komprendé kiko ta pasa. Awendia dus esei por ta segun mi dòkter Frank Hooghieuw por ta ta bai verder erop in, pero ta importante ku sa awoki e tèst tèst mas tantu promé primordial riba si bo tin e vírus, e HPV vírus, i dependé si bo tin e vírus e ora nan ta bai sigui wak mas leu. Kimen esei a kambia den e screening tambe. Pero esei por sigui den e siguiente. Dus awor bo sa kiko nan ta ekstraí ora ku bo ta bai hasi e tèst ei, pasobra hopi hende tin por ta diferente fantasia den nan kabes, pero ta e dos kosnan so ta wòrdu ekstraí un tiki di djele pasa ki nan por bai lab pa nan por wak mas aleu si tur kos ta en òrder òf nò, si tin algu ku ta iregular pa nan por bai chèk mas aleu. Esei ainda no ta nifiká nada alarmante. Ta p'esei nos ta bisa, hasi bo chekeo segun nan ta bisa bo e dia i e aña ku bo tin hasi. No skep esaki, shonnan, pasobra bo salud ta hopi importante. I no ta pasobra bisa bo awe tur kos ta bon, bin mas otro aña bo ta bisa, ai pero mi ta bon, mi ta bai aki dos tres aña. Aa, bo no por skep bo afspraknan. Pasobra ta asina importante e chekeo kinan ku si ta, ami ta bisa bo honestamente, ni sinku minüt e chekeo ki no ta. Bo ta bai, bo mente relahá, bo ta hasié, kos ta kaba. I atrobe bo ta trahando pa prevenshon. Prevení, Avelin, ta e kos di, e yabi eigenlijk di Mas solushon. importante. Kiko mi kier a informá tambe si pasá ku e screening ta tin, dus bo tin e diferente edatnan ku bo ta wòrdu yama, por ehèmpel bintikuater, bintishete, trinta i despues kada sinku aña te sesenta i sinku aña. Anto, pero no ke men si bo tèst ta bon e aña aki, bo a bisa bo tin 30 aña, bo hasi e tèst e ta bon, i ora bo tin 32 aña bo ta kuminsá haña nan kehonan, por ehèmpel di sangramentu iregular entre bo menstruashonnan, bo tin fluho vaginal ku a kambia, ku bo por haña sangramentu despues di tene relashon seksual. Esakinan ta algun punto ku bo tin ku bai serka bo dòkter di kas pa papia erover, anto tin indikashon e ora pa hasi e pap tèst mas trempan. Esei ta un pap tèst indikativo. Dus no pa screen, pero pa bo bai no bisa ku oke mi tin e kehonan ke mi ta warda, anto mi ta bai te aki tres aña bèk. Ke men tin indikashon na momentonan ku bo por bai bo dòkter di kas pa bo kehonan i bo no tin ku warda te ora bo yega bèk na bùrt pa e screening. Pues esei ta mas pa hende muhénan ku no tin ningun keho. Korekto. Pero si abo tin algun di e puntonan aki menshoná, bo ta sintiendo nan, It's about time pa bo pidi pa bo hasi e testnan akinan. Korekto. Avelin, hopi danki pa kompañá mi den edishon spesial akinan ku nos ta traha konhuntamente ku Fundashon abo pa trese hopi konsientisashon, hopi informashon shonal. No sea dehado, no laga bo salud pa ultimo. Ki bal bo tin fortuna, bo tin rikesa pero bo no tin salud, bo no por disfrutá di dje. I ki bal bo por hasi Tur kos henter dia, pero un rato pa bo hasi bo test, bo no por. Esei por kosta bo, bo bida. Aki rato nos ta kontinua ku muchu mas di nos invitado. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta back den nos edicion special awe dedica na prevencion Kanser na boka di matris. Hopi importante abo ku ta wak no sabe, bo ta sinti algun sintoma na manera ku un rato pasá Avelina bisa, no deskuida bo salud, no pensa ay ta un kos pasahero, mm y foral si tin un par di biaha kaba bo ta eksperensiando sierto sintoma na sierto kono ku no ta regular, ta ora pa bo chèk pa bo hasi e pap tèst shona. Ta na su lugá. Y si bo ta den edat pa hasié, yuda nos pa asina aki nos tin sifranan konkreto Yuda bo mes pa prevení, pa skapa bo bida I naturalmente asina aki huntu nos ta trese informashon korekto i prevení di kanser na boka di matris. Huntu ku nos Dòkter Hawker Yu, kontento dòkter ku awe dòkter por ta ku nos i awe papiando riba un tema ku pa kisas hopi damanan e ta tabú dòkter, ounke no mester ta mas, pero ainda nos ta konfronta ku hende muhernan no ke bai hasi nan pap test regular manera ku dòkter ta bisa nan. Ja, ja. No, esei ta korekto, pero bo sa no, eigenlijk tin, semper nos tabata tin dos tipo di hende, tipo di muher eigenlijk. Un ku ta bai kada aña òf kere bai kada aña i otronan ku nunka ta bai, no. Anto mi ta hopi kontento ku e ku e e sistema ku nos tin ku abo ku nan ta bai ya regla esei i pa hende wòrdu geroept op pa nan bin regular. I ku e teknologia i tur e siensia ku nos a haña e último kuarenta aña, nos tambe tabata sa ku e baptas kada aña ku ántes nan tabata bisa ku mester hasi no ta nesesario mas. Ántes bisa every year mester hasi baptas, pero esei no ta no ta val mas. Awe nan ta bisa no, nos tin e sistema a basa riba siensia ku nos por, si nos ta sigui esei, nos por detektá bo problema na tempu. Ya. Anto mi kier enfatisá tambe no ku e henter sistema di prevenshon di pap test ta ègt pa prevení kanser. E pap kanser di matris ta e úniko kanser ku bo por detektá promé e ta desaroyá. Tur otro kansernan di tripa, di kualkier kos, bo ta detektá, òf di pecho, detektá ora nan tei, no? I ora bo mester detektá nan lihé pa asina e futuro òf e prognose ta bira un tiki mas mihó. Pero kanser di boka matriz ta e úniko kanser ku bo por ègt prevení pa e bin, pa e desaroyá. I e úniko manera ku bo por hasié ta dor di hasi bo tèstnan. Ja, bo mester I hasié. bo ta hasié promé ku tei kaba bo por traha kontra di dje. Awor, e ta importante, dòkter, manera dòkter menshoná ántes, bo no ta ta sa mihó pasobra kos nan a desaroyá, nos ta bisa avansenan den e mundu tecnologico medicinal ta yuda nos hopi awendia. Pero tin algun factornan cu un rato pasa Avelina trece algun punto hopi importante dilanti doctor. Tin hende muhernan cu nan a bisele ey bo bo test a sali bon awe bin otro aña. Pero prome cu e aña a bolter kisas e hende muher cuminsa sinti cierto cosnan iregular ta tumando lugar. E ta importante e ora pa e bai prome cu e fecha cu el a haya pa tog tira un control si e ta experienciando iregularidad of e tin cu wara tog te e momento cu el a wòrdu bisa Si, cu tin pa cu haci. cualkier problema cu tin semper e por bai dokter di cas pa e check esey no. E sistema di di abo di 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 cancer ta basa riba e e chance cu e cos ta bin bek no of cos ta desaroya. Anto a base riba esey nan ta bisa prome cada tres aña despues cada cinco aña no. Esey ta bon. Pero pa cualkier persona cu tin un problema ta bisa hey mi no ta confia esaki mi no ta confia esaki semper nan ta liber pa bay na un dokter di cas pa e check e situacion y e por dicidi si ta necesario pa haci un por ehemplo un pap test no tin otro cos e por haci tambe pero e por dicidi si ta necesario enton esey tin nada haci cu e bisa no awor mi ta na beurt tal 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 fecha no no Si bo tin un problema ku bo ta nos no ta kere ta bon, bo ta bai dokter di kas. Nos ta trahando preventivo. Nos sa ku e tèst ta bisando bo, ey bo no tin nada. Pero na kaminda durante e añanan tambe ta pasa, bo no sa nunka. Kurpa humano tambe ta unu ku bo no por deskribí eksaktamente ku kos no ta bai kambia. E por kambia na kaminda. P'esei bo tin ku siña skucha bo kurpa. I una bes bo ta wak ku nan iregular ta kuminsá pasa, bo no por laga esaki te ora e fecha ku nan a bisa bo pa hasi e next pap test. Bo por bai semper i kuando pidi bo huisdokter, ey, bo sa, pa mas trankilidat ban hasi un test Niun promé ku e huisdokter ta fecha. bai nenga bo bisa, hey, no, bo ta muchu trempan. Juist. Niun huisdokter ta bai nenga bo. Mester hasié. Dokter a bin ku un plachi sin dokter su manda, esaki ta kiko No, si si tata? akaso bo tin mester di wak. Aha. Aki dilanti. Esaki ta e desaroyo di esaki. Ora nos papia di kanser di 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 boka matris, e boka di matris ta tapá ku kuero. Anto kanser di boka matris ta kanser di kuero di e boka di matris. Anto kuero ta meskos ku akinan na tur lugá di bo kurpa, anto asina e ta e ta organisá. Esei ta henter e kuero normal. E kuero ta kuminsá krese abou, anto e sèlnan ta bira mas grandi, despues e sèlnan ta muri, anto nan ta bira mas fuerte. Esei ta un kuero. Si kambio ta bin ku ta bai den direkshon di kanser, semper e problema ta kuminsá abou den e kuero. Anto mas e ta desaroyá e ta bin mas ariba na e kuero i na dado momento ora e problema ta bai bou di e kuero e ora e papia di kanser, no? I esaki ta un proseso ku ta tuma hopi aña, shete pa dies aña, i den e shete pa dies aña nos tin amplio tempu pa detektá, hey, abo ta un persona ku, hey, ta un den e stadium ku ta bai di mal direkshon. I no ta asina ku ora bo tin kuminsá ku un kambio leve asina ku bo ta desaroyá seguramente den direkshon di kanser. No. Ora bo ta den kuminsamentu e chèns ku bo ta bai bèk na normal ta 90%. E chèns ku bo ta desaroyá di kanser solamente 10%. Ora ta bin tiki mas leu e chèns ku bo desaroyá na kanser ta bira 20% i 80% bo ta bai bèk normal. I asina ta sigui, no? Anto, p'esei ora nos ta hasi pap test, bo, nos por detektá si bo tin, bo ta na un di e stadium kinan, ku nos por hasi algu pa Pa forsá bo reverse nos bai ta bèk bisa, bai bèk den e situashon na normal. un huis, na e Ja. salú te ora di e, Ja. e ban pone bo boka den matris pa no sai su salú bèk. Pero e, e loke e dòkter menshoná ta hopi importante, paso den shete pa dies aña bo ta supos di hasi bo tèstnan. Pa detektá si bo tin algu òf nò. I no per se bo tin algu, pasobra si bo ta hasi el segun dòkter ta bisa i kada dos tres aña bo hasi bo tèst e ta sali bon, trankilidat pa bo. Pero importante ta pa keda monitor. Si, bo mester tin e disiplina pa bisa ke mi ta bai hasi. I no bisa no otro aña òf no no. No, i p'esei ora nan ta yama bo, Ja, Jesus dat tin un sistema di computer nan ta bisa awo e señora ta na beurt. Anto bo mester bai tambe. Si no bo ta brua cos pa bo mes. Dokter, ta hopi importante ora pa nos bolbe remarca ke testnan ta esencial. No skep esaki, no pasobra bo ta bisa mi ta sinti nada, pake mi ta bai. No skepe, no lagele pa ora ku abo kier, si bo ta poni bo fecha ta tal aña tal dia, haci'e. Pasobra esaki ta e úniko ku ban pone pa ku nos por prevení 100% ta e boka di matris. Pasobra esei ta e úniko ku e kanser no ta desaroyá asina lihé manera dòkter a kaba di menshoná e trayektoria ku bo ta yega aha awor nos ta detekt'é. Esaki ta bisa bo promé kaba ku e kanser ta ei. Ke men bo ta na tempu bo por skapa bo bida. Korekto. I e ta un tèst fásil Lihé ku no ta tuma tempu dòk. Ya. Sa ki ta e aparato ku nan ta usa pa hasi pap test? Sa ta un brush di plastic e nan ta hasi doló. Ke men bo por hasi asina bo no ta hasi niun doló. No, laga mi pone riba ku man. Wak, e no ta hasi doló. Ha? Nada, nada, dòkter. Ke men e ta un mito so atrobe ku nos ta hinka den nos kabes. Nan ta kere ta ku Ta ku un skerp ta korta kos. No, no, no. Ken ta hasi Kon yunda? nan ta pone esaki, riba boka matris, bira un par di bia links, rechts. And that's it. That's it. Dokter, hopi danki pa bini awe. Ok. Dokter duna nos un splikashon grafiko amplio i konta nos kon e trayektoria akinan di e salud di e boka di matris ta desaroyá i ta kana. Abo so mester ta parti di e kampaña akinan pa nos prevení. Nos por prevení, ba kabi skucha. Dus ta abo tin ku tuma esaki na serio i traha na bienestar di bo salud. Aki rato nos ta kontinua ku muchu mas trahando pa asina aki nos trese hopi informashon i konsientisashon. Aki rato nos ta bek. connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y nos ta continua cu mucho mas y e ta hopi importante pa hunto shona nos ta parti di e campaña akinan. Si abo wordo yama, si abo ke participa, bo ta more than welcome. Pasobra asina tambe nos ta registra, nos ta cuminsa haci un nul meting na Aruba di kico ta going on locual cu ta cancer na boca di matriz. Nos mester tin registro, nos mester por compara y wak kico ta pasando. Pasobra esey ta hopi importante tambe. Pero den e caso aki, awe nos tin un persona cu door di bay haci su testnan, el a haya un resultado cu e por a traha preventivo. Anto Veronica ta hunto cu nos pa conta nos su experiencia y con el a yega na bay haci test y e tabata ainda na tempo. Veronica, danki pa acompaña mi. Danki na boso pa e espacio, na Fundacion Awo tambe pa mi por comparti e historia aki di e tema cu nos ta papiando cu di berdad ta hopi importante y pa mi comparti un tiki kico a pasa cu mi persona. E prome punto mi ta kere importante ta pa no tene berguensa di papia. Ami tata tin e suerte cu mi mama semper a papia cu nos habri y semper nos tata papia di importancia di cuida nos curpa, di haci screening. Dus m'a lanta cu e mentalidad di bo tin hacié. It doesn't matter si e ta incomodo, si bo no kier, si bo no gusta, e tin cu worde haci. Dus ami a cuminsa cu mi pap testnan ora cu mi mester a cuminsa cu nan regular y m'a bay tur di nan. I semper mi tata kustumá bo ta bai hasi pap test, haya yamada, ey Vero, tur kos ta bon, ok danki, sigui bo bida. Ora mi ta tin bintishete aña, m'a hasi mi pap test regular, mi tata wardando yamada ey tur kos ta bon. Dokter a yama mi bisa mi Vero, nos a haya algo, i bo ta spanta di biaha, ay kiko mi tin? E di no bin, nos ta papia erover, dus a resulta ku tata tin un kambio den sèls di boka di matris. E ta un pre-cancer, dus mi no a yega na cancer. Danki na cu m'a haci e pap test, manera nos ta bin ta papiando ful e programa na ora y preventivo, a bin haci un tratamento cu crioterapie e yama, cu ta nitrogeno likido cu nan ta djis pone riba e, por bisa e tumor of e cambio di e celnan, anto esaki ta freeze nan, e ta kita. y mi por a sigui cu mi bida. Despues di esey mi mester a haci diferente pap test mas mas regular, dus no cada dos aña or so, mi mester a haci cada seis luna pa wak si e no ta bin bek, pa wak si e ta keda bon. Despues di esey, danki Dios el a bay bon y te cu awe mi ta regular atrobe cu mi ta bay cada dos, tres aña. Pero e importancia ta e parti mental, mi ta kere nos a bira, mundo a bira sinberguensa pa tanto cos. Anto net e cosnan cu bo no tin cu tin berguensa pa papia, eseynan nos ta sconde. Anto mi ta kere prome stap ta pa gewoon ora bo yama bo amiganan, aha, m'a cabi haci mi pap test. Hopi hende ta bay bisa bo, ami nunca no hacié. Anto e ora abo mes cuminsa bisa bo famianan, bo rumannan, bo primanan, bo amiganan, ey, dicon bo no ta bay? E ta importante. I esei ta e promé i e di dos, djis hasié, djis hasié pasobra e por skapa bo bida. Korekto. Ora bo tin un problema kaba ku el a bira un tumor kisas ku nos no ke tende esei, por ta bo por keda sin haya ayuda. Den mi kaso, dòkter a splika mi ku normalmente nan tin ku hasi un operashon hopi mas grandi, pero dor ku mi no haya ayu, nan kier pa mi tin oportunidat ei. Dus nan a kita e pida so unda tin e kambionan. Y mi ta mama awendia. Dus e ta di berdad e ta e futuro di bo bida y bo no mester chansa cune. Y tin miedo, no? Y miedo ey cu hopi biaha ta stroba nos di yega na tempo, Veronica, pero e mi ta kere berguensa tambe. E berguensa di no kier papia di esey. Di manera, ay, Por ta ta kiko mi a hasi ku mi ta haye? No. No. E ta algo normal ku tur tur hende, sin rasa, religion, no ta importa kolor, nada. Nada. Tur hende por haye. Si. Importante ta ku bo ta take care di bo salud manera e ta perskribí. Pero tambe si bo ta bisa, por ehèmpel, bo ta sinti iregularidat, tin kona ku no ta klopt, suddenly, bo tin ku hasié. I esaki ta importante pasobra ami no a haya niun síntoma. Bo no ta sinti nada. Nada. Imagina bo Vero cu abo ta ta bay y bo ta ta haci regular manera dokter ta ta bisa bo. Corecto. Awo si bo no a bay. Si mi no a bay e Bo lo nunca historia ta awe lo otro. ta sinta aki, lo bo no seguramente a bira mama. Si. Y manera ta bisa bo storia lo ta Full uno di otro. lamenta. Corecto. Dus si nos por evita esaki pakico no. Y mi ta kere tambe cu Loke Xiomara bisa awor e miedo. E miedo no ta bai cambia bo diagnostico. Wak un cos masha easy mendo, dokter a yo mustra bo hasta. E ta un brush, anto un brush mi ta bai bisa bo moli moli. Ni bo sky di djente anto asina, e ta manera un brush. Anto bo ta sinti con suave ta. Ke men kon e koe por hasi bo doló? E kone ku nos a skucha di storianan ta mitosnan. E ta inkonfortabel si. Claro. Pero ku no ta bai kòrta nada, saka nan. Hende ta pensa ku mi ta imaginá, nan fantasia ta grandi. Anto esei ta stroba nos di take care di nos salud, Vero. Korekto. I tin ora hende tin miedo di, pero si nan bisa mi ku mi no ta oké. Pero si bo no ta oké, bo no ta oké. Bo tin miedo òf no, si bo ta bon òf bo ta malo, E no ta bai cambia resultado. Bo miedo no ta bai cambia resultado. Dus e ta mas miho cu si bo tin algo, bo actua riba dje na tempo, cu ainda bo tin hopi mas oportunidad, hopi mas cosnan cu bo por haci pa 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 kita loke whatever cu bo tin, cu si e miedo ta stroba bo di screen, toch bo ta bai haya e e malesa na dado momento Bo ta y bai nan haya si bo no por mal haya nada. noticia, sooner or later bo ta bai haya. Aha. Bo ta bai Y haya. por ta lat. Y esey ta mi punto. Ku hopi bes hendenan dòkter splika e lapso di tempu, shete pa dies aña, ki base den shete pa dies aña? Kon bo no por hasi bo tèst? Pasobra bo ta ta tin tur tempu pa skapa bo salud, bo bida. Why you don't do that, shonnan? Anto pakiko? Pasobra un amiga di bo konta bo ku el a sangra, el a. Tragedia. Tragedia i telenovela. Hopi biaha ta e konan ei hende ta gusta. Un poko drama. Pasobra nan bida ta poko mi ta kere laf. Pero esei ta pone abo Neglishá bo salud. I bo por ta na tempu su dòkter splika ku tin asina hopi método fásil awendia pa esei ta e úniko e kanser na boka i matris ta e úniko bo ta detekt'é promé ke ta ei, ke men bo por traha preventif. Korektamente i tambe nos mester ta nos mester ta konsiente ku danki Dios na Aruba nos tin akseso na esei tambe. Pasobra tin hopi otro paisnan unda pa bo yega na un screening òf pa bo yega na un dòkter ta kosta bo hopi plaka E no ta asina Fácil fácil pa bo haye. pa bo haye. I anos ku tin tur e fasilidat kinan, bo no ta probechá di dje. Dus esei tambe nos ta hopi bendishoná, nos tin akseso na tur kos. Dus Ta hasi nos tin uso. ku hasi uso di dje, Sí. ta nos tin ku bai. Ta abo tin ku pone tempu. Bo tin tempu pa hasi huña, lashes, dikon bo no tin tempu pa hasi bo tèstnan, shornan? Nos ta keda hamer den bo kabes pasobra ta algu fásil, un ratu e ta, e no ta tuma hopi tempu. Ni tampoco e ta doloroso. No laga hende conta bo story chananzi pasobra esey no ta berdad. Tin ora e huña mes ta haci mas dolor. E huña ta haci mas dolor ke lashes nan cu bo pap ta haci. Asina ta no bin bisa mi cos cu no ta berdad pasobra ami tambe ta haci el'e. Y en ta kita nada, en ta haci bo menos, en ta stroba bo di haya yu, en ta stroba bo haci nada. Despues di un rato bo ta sigui cu bo trabao, bo bida diario regular y normal. Dus esaki ta netamente pa nos uni n'e campaña cu dia diesnuebe ta worde lansa pa Fundacion abo pa nos traha preventivo shona y nos yuda nan cu tin un sistema di data pa nos wak con a nos ta den e parti di prevencion di cancer na boca di matriz. Vero, hopi hopi danki, agradecido na bo cu bo a bini y bo ta conta nos abiertamente manera nada pasa di bo experiencia. Sí, asina ta, asina cu abo cu ta mirando nos na cas of na oficina, sea consciente, cuida abo mes prome, pero tambe bo yunan, papia cu bo yunan, papia cu bo rumannan, cu bo amistadnan, cu tur ser femenino cu bo conoce pa e bira algo normal. E bira algo normal y nos tur ta. mas trankilo, nos ta biba ku mas trankilidat si bo ta hasi bo screening na tempu i bo por evitá algo pasa despues. Vero, hopi hopi danki pa bini konta nos di bo di bo storia i kon abo mes ta ta na tempu pa yuda bo mes i asina hopi otro dama por hasi the same thing. Ba laga miedu un banda sho no. Nos ta den un epoka mas moderno. Nos no mester tin e storianan kinan straño ku hende ta konta bo. No, nos ta empoderá. No, nos ta yuda otro. I una bes bo hasi e promé tas i ainda bo hasié, bo ta bisa esaki so, esei so. E no ta hasi bo ningun doló, e no ta kosta bo ningun tempu i nos tin un sistema ku asta ta permití bo hasi e tèstnan aki. Ke men no faya nan. Aki rato nos ta bèk na e parti final. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Amo wak un dushi koffie baha. Sabroso, no? Oh, fiu. Shonan, nos yega na e parti final di otro edishon hopi bunita awe meinta. Nos a kuminsá ku e parti di gastnan, entre otro Zinnia ku su tremendo kampaña. Nos ta tin e juffrouw di Hulanda, un hoben ku ta. Artístiko, talentoso. Masha bunita mes. I tambe nos a kombersá ku Nivia ku bin duna un tiki di su testimonio di pasa dor di kanser. Mi ta sigui, mi ta sigur ku esei ta yuda hopi. I naturalmente e crème de la crème awe tabata e informashonnan ku nos tin den e tópiko kanser na boka di matris. Sí, pa nos prevení i nos a skucha di dòkter Hockenjung, mi ta gradisí el pa el a bin un rato. El a splika ampliamente kon e tèstnan ta wòrdu hasi, Ivan, el a mustra asta ku e brush ku ta wòrdu Dus usa durante test ku no ta unu ku ta hasi ningun daño, no ta kòrta, no ta sangra. Ke men e mitosnan ku e miedonan si ku kuminsá kita e kultura kilanan i ta parti di e kampaña ku ta wòrdu lansá ofishalmente dia diesnuebe di Fundashon Abo. Fantástiko. Tur kos bon, nos ta desea bo un dushi djerason i nos ta topa bèk ku poder di Dios djabièrnè awor pa otro edishon di Nos Mainta.